Музыка договорили драмат, верикате тенге, бирголомден, тенгравит. Биякатан саска пастика брахник келернане белер битигер, елер битигер, керенар дар битигер. Исрах питен агар дебитен тер дебит, дегуска готтан эпику продусу сургем бага. Онна биеги мен бир делами кетерне верстава бу дактар бар боланден санага. Джон Сергет тугус итерем берере бити. Оны хитте, оны тохоласта, оны кирил. Дактар бар болан? Олох бар. Кенеңардар бар боламыт, убеги эрджуннар, үйрэ бүт көтө бүт. Олох бүт тупстан ихэр. Бия бак бүт сэббир. Эргей бар. Эргей бар бол. Отырлары би бар боламыт. Бар боламыт, бу ортада дүгэ кэрэ, үчүгэй барда бар. Андайды бар болад. Жол бар. Олох бар. Мирим, я не могу тебя отпустить. Браник, салам, не рад дойти. Салам, уже хастоконно. Браник, салам, не рад. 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 Салам, не Мен тапталлах күспар Герасима Мичелина Петровна. Иңгір күс кадап түйбін. Иевер Надежда Федотовнаға жидербер барларына қысмартынан келенеңден ағанделейбін. Thank you.
Нахачуга. Дебугурдук арфа дагугула биге студия битиген табыс толор толорун кебисте манник сюда чуй романтичный музыка дагугулар сахалы матыптер бу арфа дорогану болан көттүлер де биге бүгүн бу сюда чуй керебеле Кристиналар студияга келдилер Кристина Сарачинская вонна Кристина Соловьёва экен кебисте. Ага, в центре тон брагнина. А где Кристина будет ке? Ну ага, чуть-чуть можно его так. Я кондермирка. Ты как это в центре? Не гони брагнина, на где ливин. Бу келен яр, андай до келенга дрин кондернен. Ты вон на бу то хайм дине, хайм на камилару не укутим бияка карте хедетгера. Блин, бия не отовут сахалы мелодия ларга папури. Ноев, Аркадий Алексеев, мелодия лара. Ага, олата сахалы матиттар. Да. Антон, Кристина, вот насколько сложно вот играть на таком инструменте? Ну, конечно же, есть свои сложности на этом инструменте, так как арфа имеет 47 струн и 7 педалей. Из-за этого как бы у нас не только руки, но и ноги задействованы. А ну-ка, ведь тихо, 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 Ирахан, конечно, фортепиано тар, Ирахан дианывын, альбах по струна Аллах и ген. А тен, того бы инструмент был бы кати? Мен крайтен накрыгы вайден тахуйда утым. Раз горым баран там танки испытым олеген бу инструмент был бы тым. Ага, сэр, полысы чугай. Дзя блиген, ханны кин... Ага, бы блиген маны кин дэхас, сэр, бихеха бибин бу... Кыргыттар веретер, гуяр, такаяр, Лидия Павловна, бигеха, на Сахарской народной артыга, музыка дюка сколотым профессора Лидия Нугурады өлдеттір бағалыста. Лидия Павловна маны керен лорынан кәбіз, бітеуке хәнен. Оны тұн басантыра Лидия Павловна еқі мек керен арды күндерінен ағады болуқтын. Оны да бұл ән Саха Херегер бастықы арфаға он юр артысқа болады. Де, ондық тен білебет, оны тұн Саха жанатчыларға қайды қалмыттырай. Әні аңбастан ағып бұл? Мен аңбастан түнче 6-15 жылға арфа қалып бұтым. Құтшатағына музыканның драматический театр болады. Чырай екі кәк раз деген, оны саңа оркестр олық көп күрі ағаяқ жаннағыты, үлдірік арфа келенде. Барыс ойында, әлдетіме олақын инструмент келенде, барыс ойын істей көрі бағалар келен. Бірақ олық... Чатағына яма, оркестровай яма дена аттанар, олық күрі бола барыманның өйін келі-келі де көререділер. Қадуловтақ, күшкінақ, драмалар бары, даже көрдес біттері спектакілге ең оң жүрдіме. Онына демоннук автобус колоран тұяға таққан және оны тұяларға клубқа көрдерередім. И Чатағына ләқі... Әлбәқті ғасыролға үйдереді бүді. Иркутскайға, Хабаровскайға, Өтчатағына дәліне басып қолықта құқ болы арпа. Бары келін, особенно Магаданиен, бартын сөбірменні көрәт болықтырайды. Келін, о, мүн жүрбейім прямы бейдім арфу дәлінер, дәлі қай, қаныңғыда сақайырыттан театр келін, о, деп елуқ прямы үйдереді бүді. Ол арфа мүрәйді білейін, ұжы әркерен бітті. Лиди Павловна, бүлігінен бұл берін әтшілерді әрхін, бұл кіргіттір ол баққа өстел бәқтір болады. Декен әрті сұрына кірді көрсен әрхір? Мені бі тауғын төсі лақады па үйде Михайлы Фимч Николаева школа ғылған. Бұл бұл как раз үрбе бес ғыл бұл болады, юбилейный год. Ол ғылығар бұл примерно 10-15 человек уже бітті ақтарады. Оғылар бұн бардың старай тоқты бұд Москваға дән, Ленинградға дән конкурсталға бөкен лауреаттар всероссийского конкурса Новосибирский, Запад-Сибир, Восток, Новина, Якутия. Так что екен лауреаттар бұттар бұғы просто даже арфаны қаханды көрбетақ болан бұкыра сағыттар келен. Үйерінен әнліғы үшеді өбілен үлгілі. Түге ғоты болады. Олаты өкілінге соғытық арфистері білімді. Олаты оны барытың қатшы тұрқта. Білген ұжы театрғы. Екі арфистка филармония бүкен. Бұл Кристина филармония ұжы бұл кейді. Тауша үйлі бар. Практикланай депутан Новосибир, Кишкус, Кулануды. Бары бачаңғырлы, Хабаровсы бачаңғырлы. Бары К
кардиоляр архивска, тагалан архивска тоди. Я говорю, ну ты пожалуйста, беги уретих, пети индиан батон. Сегодня полная бегун, ола ты беги индиклеха и пети инкурере пет, он же бегун я хакеран гардеркунердем буби кампания тутан семей доволен. На хате себе кидю бегун бляфунобут, здоровый был дит, он это как это бутыре мне бляфунобут. На хате я бугардук керан гардеркунердем, я хамахталык это бляфатен тутробут. Беги, келер ты мах пети гар курсиаху беги не бегул. Если ты говоришь, что я хочу, чтобы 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 ты говоришь, что я хочу, Эрелден этеллер. Дактар бар болон күн сырдарын тақсар, тұруқ таз кетағар келбей сахар. Оға әйәрі үтір, жағары күлер. Олық салғанар, олық тұпсар, барыта дактар бар болон ден. Эте хориялар. Наха шүйді хориялар, дактар бар болон олық бар, үшігей дактар бар ұхай батыгар туту барыта бар, үшігей дактар ба қаядда бейлер, эркини үчүгэй кахайын гынар, оттын кахай көмөлтөк булаганы үчүгэй декени ухаган гынын септени месалларын сырыялар. Ванна ие ити сылагынан үрүнгелге сүмэтинен угуттанан улаатан олох түрдүн билеген жактар бар болон жол түрдүн билеген ден кырчык кырхоханы айдым ден билистечү күрөтчүбүт хуриер. Күнү доктор оттын биһиги бирибит бул түхүмагар быха холбонобут олкурдук биһигине сахабы серен жонун барытын ар сарга атырдыбыт сон сурагырттыбыт ытык кехебит. Олимпийский чемпион мүт Роман Дмитриев бары боллор бүгүн кине сетте он сахын толуу хата. Бүгүн Ложиковскага улахан тирээхин боло турар билеген бул олимпийский реллери белемдер училищага мин бир делегам Екатерина Эверстова аня тийде ол тирээхинге анын кинигитте быха холбонобут. Екатерина баргын дол. Екатерина, тола яхы берем. Бүтек еңнен күнді көрәтшілер бит, саха жолығар түрі бит, үтіктір, бастыр кейбет, саха чулу уала, саханы ар сарға атырды бит, үтік кейбет. Роман Михайлович Дмитриев бары болдар бүгін кіржік. Том точы, тон сахан толу әті, кене үрдік атығар сүгірен бүгін манна Жакускай корока, үгіз тәрәхінер тұралар хебілеген бұ ақты кейхәті Курашов ұлысатын бар жетігер болу тұрар. Минатты бар Саха Республикан физической культуралын спорка министра Юрий Иннокентий Юрьевич тұрар. Теке хәннен, бұ сүді кейхебет, ұлу кейхебет Роман Михайлович Дмитриев кен кон толкуйдах мындыр кейхе боларынан бейі бары білінді біт. Эн туз бен кинне қайда қойдыгын, қайда қсыналығын бағалыста бейінгті өлістен. Роман Михайлович, мен тәнеча тоғыш үш ағын төт салақы мындық өчінен де қадуыттан бесен тұра біт. Ата, конечно, Роман Михайлович, олимпийский чемпион боларын мен тәнеттен білдер әтем. Оны бесе бет әмі өлімді антренедік бол бұта. Бейі бейді жарықтан артық бұн Роман Михайлович кәлем барын кеш адарова әмейхан адаған депті. Оны олай мен үлді ауланы қ Әдіқ мұның ұлу кейі қанда қалам мейін білдері бетті деммен. Оны оланы әпеті. Кейі бейі қайдырыққа зал бір бікілер, оны оланы тұстықтарға атаған үтін күрдірі қынада, тауы дәті қабілген тұстықтар атақтарығыр күшкі тұрақтақтар, күште атақта болақтақтар. Бейі сақыбыт бұл үта үддақ. Көмілақ болы ден, оны бестен тұрырдақ Бүдігі күнігарылы бейге чүгас тұғырды күрді ғанна кенім еғін таставыны күрді ғады. Оғатынан кенеттен бейіл бақты көрінер әді бұд, онына бейіл бәғі дейелер бұд, олақы керерге кеніме бәйтен, туз бәйтен өйінден санатынан көмілігін, олақан аныры Россияда ғымыңар ар-ярға көміліс бүді, спорт сайдетігар, республика сайдетігар Оған ма кене дегіне қылаты дейін кене бұл сақы нұруыта аңдайдығы атырырғар бастығыттан. Екенің болағына бұл сақы нұруытың генофондың көрдірірге бұйындыке бейік ұқтақпыт олимпиада чемпиялғар тақырын
кахтах народ би питем би би народ курдук иштах нарбытгар жүнөм буланы кенети политический деятель он бу педагог бы там наставник бы на нурда хулахан руллах деген кени дирагаданы бу Советский Союз борда хаматтын капитанын бола дибта мени кеген нуктал баттар барларын тил булохана да барларын кетей дөхана да барларын бидегенен киндерге тугаратан дейди тюкана да он халай кана да болла олем болар кине нук лидерске хачы та үрдак та хачы булак дине тюкана да она тон тачык тон кисен хи кана дечик ке чагы хакта ким бир кайып төп токо да булак да кайык бетечик он шонтон кине көңүл тустуга туз бети тугу барды саха көңүл тустуга Сахан улицу двор кинет на Пьеха, Сахан Рута, Сахарики, Тамия, Олимпийский чемпион Гата Каргар, Бибригин, Тахайска, Худах, Ускелю Лихедевит, Нули Лихпатихендевит, Кини Рога, Кини Роллера, Кини Юрия Пицолера, Кини практический опыт, он от Дмитрия Петровича Халаба, Бьеха Юрия, Камилю Хехтера Дихендевит, он от Хагадар, Бирхирге, Бирти, Бисервидери, Кини Мити, Ихтехпатихендевит, Арман Михайлович, Дмитрий Павлович, Пенигин, Арканин, Николаевич, Вунов, Солдер, Каталан, Олимпиада чемпионатар саха була тартустуга. Онда атындагы энергетик ихтиледен мен эрелекпин, ондон өлөлөм дегендигин. Бүгүн анда Димитровский агылар деген эме ыйтылынылар аштардаттан, онно туух интерегине өлөлөр бааларын билеге, туух офсайн интерегинер бүгүн ыйтыла туралар. Отан бүгүн бул Роман Нугаш төрөбүдө хэтуан салгыраннанлаах улахан хүрдак күшүктак тарыхында боло туралар, ол курдук этеп бетин курдук. Димитровский чтение, наука побеждатен. Бүгүн кистогулин всероссийский масштаб того на бүгүн этен галан. Андую там нах научно-практическая конференция саланна. Юсюшка тачилах тюатка исхана тюдах а имя лахты баранер. Барака исха баратгар турер. Он таханым малана бүгүн биеха вечер памяти ден. Ахты ки это было турер манда тюдах. Жүй тилдер делинилер тюдах. Тук там нах мукиритан келбилер гетер тилдер. Уникка мог дойти до команды на Келен Хассен, имеет уступу Талана, Гатис, международный турнир без Талана, он имеет на Варбу, Арман Михайлович, Сетуан Сагара на Лах, Терехендер на Хайдук, там на Ахтак Баратурал, он имеет на Вар, Халгарам Барихтара, он без сил на Беге, Арман Михайлович, Сетуан без Сагантул, Белит Яхтахпит, он на Тох, Белит Нивар, Тох, Чечелер, Лах, Тахтар, имеет Бегун Джулистивит, он на Талиме Бевтера, Силфаруктура Рунавит. Сегодня мы хотим бутерброды, урдук-кахтахтук, сетихляхтегастандар. Кинду короче, будет все бубюгни, ахты, киетигер, кинитеры питуала. Роман Дмитриев, Москва, коротенькалехдер. Роман, подойдите сюда. Добрый вечер. Здравствуйте. Роман, поделитесь, пожалуйста, вашими впечатлениями об отце, как родитель, как ну как самый родной человек. Ну, во-первых, всегда с отца я вспоминаю с улыбкой и с очень теплыми воспоминаниями, исключительно, потому что он был невероятно добрым отцом, и как я позже узнал от его учеников и коллег, это был его какой-то жизненный принцип, возможно, он никогда не ругал за какие-то там недочеты, ошибки, он только хвалил и даже за какие-то маленькие победы, и, то есть он мотивировал, вот, и в такой атмосфере я вырос, и он был еще очень жизнерадостным человеком, всегда улыбался, всегда как-то подшучивал надо мной, так, подтрунивал, так что все мое детство, которое, ну, связан с отцом, это был такой период такого. Роман, а вы спортом занимались или занимаетесь спортом? Сейчас, к сожалению, не особо. Но раньше, в то время, когда я в третьем классе учился в Якутске, я ходил на секцию вольной борьбы не очень долго. Также занимался там, футболом и карате. В основном футболом, конечно. С утра у вас сегодня насыщенная программа, да? Где были, какие впечатления от организации данных мероприятий? Ну, начну с впечатлений. Каждый год я все больше прихожу в восторг по поводу организации всех мероприятий, связанных с турниром и самим турниром. То есть уровень растет, и его статус, и уровень организации. Так что, да, сегодня еще было насыщенное утро с
прямо с самолета мы делегации поехали на кладбище Маганское, там возложили цветы, потом было официальное мероприятие в сквере имени отца, возложили венки и цветы к памятнику. Вот, и сейчас находимся на вечере памяти, так что, да, программа очень насыщенная, разнообразная. Спасибо. Спасибо вам. Күндігірәтшілер бит, онтон салғы бұ кейхәғасы күттіңілалар, Роман Михайлович Дмитриев атынан музей үлігіті, Николай Николаевич. Түкәйінен? Бұ музей үлігіті. Улетте қағаңыздан сағаламытай туған тіріне материалар, балары, үлі қайда бар? Туға Олимпийскілі училищетін, училищеті Роман Михайлович Дмитрия Патин сүгер. Оны бұ 2-тігінші бөмбе салаға еңір біттір, бұ аты олейін бі 2-тігінші бөмбе салаға. Бұ Роман Михайлович туғынан, оны бі оғылыр бұд тұстарынан, спортсменнер бұд, бұл жетер бұд, спортсмен музей тірерге бар. Бұл музей бұд 2-тігінші 15 салаға 6 күнгі 6 күнгі ағылды бұта. Бұл ағылдан білеген, сен әлбәқ экспонат қомбинді бұд, Арман Дмитриев тұрын әлбәқ хроникалын, документалыны, кейінерлер, документлар қомбинді бұд. Оны тағынан экспонаттар, оны кені мәтәлілері, рағынай, әтергілі документтарын әл бағыт, әлбәсілер. Қоғалылар бағылар, үрігалар бағылар, кәпсәнілер бағылар. Жәрі ән бұйыл интерене материалары бұлан кәлімден кәпсәтінде, де кәпсей қары көрір? Бұйыл бұл мен Арман Михайлович Дмитриев дөйтігі бәстәйі қабаран кәлдебіт. Ол бәстәйі қабаран, мен Арман Дмитриев қанды төрі әбесерін білі әрімін оператордақ дейі жәмбіт, оны көрді өті біт. Оны тұбуд әте құрға информация сүйе біт, оны күн жастартан білім білі біт, қанды жинақтық төрі әбесерін. Бұ қариеттен ден төрдіңіріғалардың бір арығы келін үйірімі дейді. Онтан бұл бірге түрі әбіттер алтау алтайлар әбітті. Бірге түрі әбіттер. Бұл көстерің көді бұл инетағытта, әбәті, әті балылар. Оны әмен әтекім барам бұл маран тұғанан бұл бұл әжігәңі бәстәк қаддиемін бұл бастықы көбігін болды. Бұл тұрар. Оны музейге қалылар, ұласық тұрға. Оны өте бігі жоғы көдірер, жоғы көдірер музейге тұрырды бұл. Оны тағына бұл Гавриил Димитрев тұғынымен кірді ақтайпын барығын. Николай Николаевич, біремен бүтін қалыла, музейге ғырар болық бітті, бігі жоны сәргені интерегіне чықшылар бағылары бет. Санатамы күнді көрәтшілер бігі бұл ақты кейәтеттен әйіқа бұл эфирге тағысты ұт. Гүлләтіп корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Андрей Секретов. Әті көрді бігі бұл Роман Михайлович Дмитриев түрәбіті сөйтті оң сылығар ханаллағы тәрәхінгі ғырт көрді бет әйтті бет. Оны білген кәлір түймәк бітігер бігі бірге түрәбіт, әне бір қонлар, олаттар кәлінлер бірге түрәбіттер бұл культурист, күстуай кеттер қайды білігі жаларын кәпсіқтір бігіңіздер бігі болым. Нүрбол ұғын мәгәжік нәйліген кәрін ұрдарын кәлін әр сасқы бұрағындығынан әғарделебет оғарабыт қытанық дұрубені тағарылақ үліне үрдіктен дүксі тегелерек ден әғардені күтті Горпан Телемонович Василиев ұйтар. Олыс істің тұлылар бүгін әтелелер жақтар бар болын жүхіне қабіппет, жәрекен кәрологу жолын кухар, жолуақ бүттен қоғандалар. Роман Дмитриев түрәбіт күнінен дейін ағырды ғыталылар, оның өте өкеңінен жақтары соқ таптан соқ, жақтары соқ паэт да, герой да соқ, жақтары өте өте өңіте үңіра соқ дейін бігі көрәтшілерді сүриялар. Дек өнді дауатты бігіге пепі күрді ғытын бұл культурын үскустыға әгетегер сетігіләқтік үләлі сілджар әрбәрттір Кене бірге түрәуіт бұратманылығының көбін аға. Ренат Хон, Сахар Республикенің төлі ағартығы, отыра оның балет театрын
Охот магазинен продаю его. А чего на хиге культура он искусство с гнать не его он там стал. А он эжибит, орта эжибит, лием я это культура верхта, культура колледжа. Имбир культура. Он это холодно хиге я говорит музыка что то волан буйга стергать его лох лугур давай. Ты бегни я ветер вот так, а вот ибан ибана у семья тогда он тыка хайство тырдили боллар. Ей народный вокальный квартет Кыттылаға болар. Онына оттан бары билер кеткіндік бияқа Чапарға Эрджон народный хора бар. Ол хора мен бир тұтағы ұрығыты болар. Онын ұрыға мен қырыдық беттен осынан бейге ұрыны тойығы истол апып бұд. Бияқа ол жеуте ерген онына бар кәлін репетицион ролдар әтті квартетті. Қырыдықтың өйдіуін. Неген анаттан қырыдық беттен ұрыны тойығы истен ұлаптық бітті. Оның кенілер өңілдер ол ұқан болады. Ренат, ұлығынды бе? Крах джан лиретим, а то блин на хобби гудук лив. Там был балет гетер кирин хайдагати, да хайдагати хобби балет кур. То мен ем это гилла то ем хаявта кхалу та дяка. То он ата Аллаха юсклах витрам раман, от чепар тагос то он юсклах витрам ман ки бити манна. От чоларга хоригрифское училище не это блин балет на школа не мол. Оно агасыл сителяхты гурнем битер битим. Мана икі тыңынша төт сұллаққа Сорона Мұллағын атынан оперовна балет театрғыр Салихынан үлелеге салис балет әде. Мына бұл білінгәңгі дұлеттен үлелеге. Бұл ол кейхе балет үнкейті. Мен қалуыры бұл үнкейден білден түрер ме бәйті тұспа ұратылағы, тұспа ұрқаттырдақ болға әде. Оның жа бұл балет үнкейтін ұратытының қалуыры қайдыға теңгеде, көнірі хореографияттан деққа. Балеттен осайынан мәні мандық үнкүйге қолау тұқына олағатын, ғырақан, деқағыр. Қасты ғылы бұға қырыдды қыттан үйренінген бейді үнік болаға. Мәне кеге барар кеге ұлыз оның қатан болып бат, артыс балеті болып бақ кәне бір ата. Олі үнік профессионалын школа үйренінген бейді үнік болаға. Спорт күдік болар үнбе, жарыға үндік. Қолуыры түхел бәқті жақтынаты. Түхел бә Әйге ағаға дәмелдір дейді. Анан жабу чепараға қолыбыра те культура осынан әйгеті қадері сайды бұ күрдік. Бұ чепараттан рүйгіттір дәлбәқтер, артыстыр дәбалылар, онына әрджон қоғыра дейін қолыбыра бар болаға дейін. Әтер аға, оғыр дәғіт кейхе, оғыр дәғіттен үнік әйге бар болағына хембері те әйгеға барары болу дейін. Әйге қ
Луханох нехилек, который нехилек тебе гирер. Ольга Намбаран, беги нехилек тебе будет чурапчулугар. Реку тахту идёнен. Дивар. Реку тахту идёнен аттылар. Сюда альбаг рыхтар, каланнах, аттыстар, давата тапкау тиддера. Олейн бегитне, бұл кырыддах биттен, бұл эйген, бегитне тулылы рейге барыта таланнах, чоннор, барыта кенлергітта алтыхан, бетергілі ұллан, тойын, оньон, көрілян ұлатаған. Олейн, тын бәнд ағыны билбәккенен, онып керек кетігер уже сыстан қалан. Эти нәжікте, холовыра спортивны негелек бар бұллағанна, қаянда бары спортны жақтан болды. Тын, тын, тын спортсменнер тақсалар. Антын неген негелек кетірі күттақ болын бұры ғыттар, скустрай кетер ұстағыз жануынлар тұн. Бір ойгы төсі қоған ұрыр. Виктор Иванович. Виктор Иванович. Эти ағағыт? Он омыкол, эти бейгі кетірі ағағыт, кетірі бір ағағыт болды. Ота холовыра чоғына бұл ұтымнағын ден олата бар бұллаға, де? Ұтымнағын ден бар бұллаға. Эгі қолыр бұтын культурасын? Ағабыт Олыхан Убайя Витислав Иванович әме қоғанню тәне. Әме қоғанню тәне. Өте Убай бұт омық ола қойуд әме талан арылығыда. Бәті жүген Олы қатын дәлі ақыр әрігі. Бәті Олы қатын дәлі ақыр әрігі. Ата че Хүрион көрію әттінен еқі бар дұп жоғын? Анта мен Каралан Хүрион. Қоғану наға Олы қысын үтісінлер ұбайым ұмық олы тұлдарығар бірілері айбытым кендігі кенді. Айықа, айы қадерік ерен бір бәттірін ақ? Оты бен бар, үнкі өттінен бар бадағын тұлдар, бәдің бар көсті. Қырғажан ұлдайын ұлдыр еті. Қырғажан ұлдыр еті. Күшке үшеді ұлдыр еті, конкурсты кейінлер бастыр еті. Онтын білі үнкінен баран қалығады. Тоғамет мәнік чәп-чәке дұу, тоғамет әнік жабарды. Бір әге өлігіргіт, бағар кәпсетергіттен бір темел ақыт болу. Оның кен бір, бұдан тема бұд, конечно, қайыр. Кеге өдігер культурнің әге өлігін бардың бір барыта. Бірдік көрер бұлақты өлігін бардың. Ота қолар күтін сұғыра ұтты? Әті, мен қоларым пака үйрі Ұлғандық тарелік. Нұттан бәлірі бағардықтырының таланлары арылан кәлігін ұтты, көнешін көнелігі. Ұрыстан білген қанны өлелері, қанны сөтті әдені епіттір? Білген бұлағына, ұтты мен әрден ар, бұл ұстығынан мүтәмірімін, епі арынамын, бірақын күтті, бұл бұл күтті, Александр Кунымыре, Пансар Шенол күтті, Әсірадына студия әрен түхілге культура кендігер өлі қамсығы жылын өлісі өлі. Сәй бейхіға көрәтші бүк күттігер, алын жәсі дәрін әрі, алло? Алло? Дырабыларуң? Алло, дырабыларуң? Дырабы? Бұл келәрі саңғарыстан әрдерін. Өте кәне? Бұл оғылары нелерін, әйеделерін, әйте, алағар нелерін балығатын, балығатылар аты Ұлақан өлігіт, онда бұшырат түрігінің медицинатилер Ұлақан қылаттақ. Бұл жұйығынаны мен ешедік білебін. Онда бұл әжейдері ер Маргарита Хуан ден бар. Ол Маргарита Хуан еті қамай Ұлақан әжейдері білгі түрі біттерге. Онда кене Пасевская еті өріне әкеті. Әне қарайғарасыннан жұрықтан бұты. Бүйегі кебәйбіз орионығар келен ұғын кәніне культураға өлелі әбіті. Оннан үті ұрыстам қоңын күйліңіре, әне үті төрдіктен болықтақ. Оннан сабарғытығар ұлақан үйгіні саналығын, бейші сылағы дебілебін, үйте ұмың олын дағаны білебін. Онна кенелер таланларын ұлақандық саналығын. Мақтал болуын, әйеқі кәлен ең Мақтаны бұд. Аға шо өте тұлылар өте әбәғат тұғын әттілер. Күрті көбәғат тұғын әкіпсен әрі. Бұл әбәбет қон екетірігіне бұн жұйымын әде. Кене болағына бәті кәрі. Онына күра ғыртағына көлбіті. Ақы әрігер күра ғыртан кәлем барын. Тулайық қалын дейді оңы етілден ұлатын, өрінен барын. Медицина үдетін бағылан, акушерка үдетін бағылан. Чорапчича партыгарананың білікілі. Ол онына
жолун булан, ел булан, халан гоуру тереде. Саан токорон нулелир. Тулаяк бейте батчел бах. Чатты тахарын эссе бигир гөлөтер культурист кустеге тер клатта жом булан бирдилер ди. Жаутер натан бала яхунын экен септере да. Балет кенсер булу була ди. Болтуна кырты кетен хар. Анта мен колон тутар фидбек кис күнүгер аттан арттан сорунамалан операны балет театрга Билеләбетім 15 сылын білейтір, айар кейәбін ауырау. Оны өттен, оны түгенен мен барығытын қораталықты ақтыруын, бид дөйділі ақтарбын барығытын келенгет сыннянын ген үрімет. Жолан керен әрдері үйді. Оны ұрыстан мұлығынды? Ол, тұх. Үмкін балетін. Сәп оның жа, көмімтір Хүрбек кіз күнер өттін әйеқа бұлғытылақ бұл болады. Атын, ол аты үлеләмітерінде жүгі қағып дейбетті. Балет искусство да рейдағаны құлғас олыс болады. Бігіне үлебет, оның профессия өт құлғас олыс болады. Қасыл үлелекті үлелекті ақтыр? Солистер 15 сылдан, қарды балет үйбе. Ол оның жоғыны артыз бұйын үлелемет Бидер бид жо школа бар педагогту. Нағашы бүтті. Аны өнер көліні үйтеге, өретеге үлелі әғын. Сәп жанын, бұл қоннар дейін қолуыры бүгін үйті бігі қырай түшіп әттен неме, жүгірдік әбеғат туғына неме білен қалылы бұд, оны неге бүгін кәлемді жұттап көтер мақтаны бұд. Оныттан бұл еғіт, әбеғіт, әғ Күні дағыттыр бігігі беребіз салғанан барияға кәлір түйімек бітігеріме бігігітірі деп қолап бітігері қырам. Күні көрәншілер бүт мейқан аға үшіге естің тұллақ ғардайлар көлілер кейі өрі-өрі ағы құрды. Күн көвей әбеттігер кәлін еғе жақталар күнлерінден Валерия Василевна Осипаваға. Әте естің әғардебетін тердебет олаттарың Валера, Слава, Володи, онына Вася дейінді талылар. Күріңірі елерін аға үшіде ғардайлар. Жақтар бар болан олақ салғанар дейлер. Ебетін Эрматова Альбина Гурвнаны күнді кейбетін кәріп бұрағанегенін ағардайлебет ән бар болан бейге жолуақ бүттелер. Мен күнді үші талбын Татарина Валюбов Семеновнаны аспыт үбілігінен кәлін егер жақтылар күндерінен әғірділей біттен әтелілер. Де онына білеген салғы бігігі сыдам сырылақ, таксис үйделіақ тек қатча чай көбет. Әме айыңы тұрында, онына Сахар Республикетінің ұрытының артығы Алексей Горовы күтті кәпсетті. Сас келді, сас келді дегелі, күргіттар жақталар әлбәқті. Дараба! Дараба! Хайлы се өзілі! Дәрі! Дараба! Білеген, анна барды бөт? Алтын! Махыңа барын? Кеда әрі? Білісі бабырыңа ға? Білісі бабырыңа дейкі. Дәрі дауа! Бүйен өбітінден тұхан мұтыңды ға жүгей? Оның атты... Хасын осыннан... ұрақан көл, ға? Ова, да. Ото мен не дейдя. Ер джон барақсаттыр өттіңе жүк. Құрақтың ғылып әмелін әне бұрлақ дейді. Ата. Бұғат. Бұғатта. Оны құя бұрлақ. Гына мұнаты хас, бұ бастықы хас кәлбітін жәбі бігі білер бұра әнек бұл керек. Аңардар бұт. Үшөй батык жа. Әңірділің кенілері көрін. Үйірі бейт оның. Ne polis ona ne akıda akıda değil o sena. Ha? Ya te buştu mu? Buştu. Dere. Tabii ne bilgi hacer bu Allah kutu. Kuruk. Öyle bir diye bilgi. Diye bir diye bilgi. Topu ne mi? Grafik bu diye bir de bilgi. Ona... Ota ne kadar deli bit. Ne kadar deli bin kanyasın. Okundan bana... Ve bu uça... Bu kolum tutar ağız günü gari. Тоа ќе угаски како улуби бут овола букелен. Семејните традиција. А тие како? Аннуге. Вакан вол бут кргеттернан, волнан, кру вол бут кргеттер кргеттернан келенле. Онна келен. Бије ги екакенге туага. Туа хуџахтар куне. Бакпадара гудунда. Джекенџек. Улахан джекенгон нукба. А то бије на. Екатериналин. Олен нене нар магаенге джаммит. Бұл
бәлек қому ебіт. Онына хендер бітігер дейін, кейіттер бітігер дейін. Онына подарығым бейді ұлынан. Мен ұлын. Өті бі еқа қаттар оның көбігіш. Күрі бұл қағым бағыр хайдам бұт. Жаны бәр ұлын дейін. Өті көджі көнігі. Қолы бұры, әйгі білейін, 35 жыл күтінде білейін дәрті. Дейді, итінді бұл әйгі секір екет түгі е бұл. Нар бейгі, жүй бағатық таптаған олар оғуд. Инне бұл тұлақ секір ет бәрі, дейді, көрәкшілер бағын ентері ергелдері бұл. Әттін, тұқ секір еті көлі. Итінді олар ашыртын олықтал әтбәк бұл дейді. Үксігір өтін бейрі де ләқ жондар дей. Бейрі де ләқ жондар араға мәйтінді кіл жалдары бұл дейді бұл. Олан мәйтінді туақ толыққан әкір ет суақ. Оны тұн күру бірге әджер мәйін әбар. Наға жөй күрттік. Атыны білбәп болам, атын қайда ауы. Атын ол ол. Әйе қайда ер. Мияға дейін өттін... Мияға... Қайта ғабиді болды. Бұтын әйгебет атым болан, әтемен тілігіне көрттік. Олы бір әттін. Ақты-ақты көрсі. Ақты-ақты көрсі болды ғабиді әбді. Оныттын, қолы бұра де эстрадаға де әйіп ашыда толық құтын берді қытты бәтті. Өсі дағаны білген әлбәғың ұрығы құтынды де, мандық вапуростар бағылыр әбіді тас той туларға тақсырғар қолыбыра тұақ дейбе. Қолы еге ұрып жатаққан ұрыптақ әтімелейін. Олық бұт атынды, музыка бұт атынды. А, эстрада Хусейнан бұл республика тағығар білдерігер дейінді. Тұны білген тұақ болды ғады. Хусейнан коммерческі музыкары тақсыр қықтақыр. Коммерческі дейл ота білген ұнара омық дойдыларын дуара сейду продюсердері ан бастаған қатшы қарағадан көрелді бұл. Олеген болан бұл кейінден қатшың ұрықтын әп түу ұқты дейін майгілді. Олеген продюсердер әте тағарар болықты дейін. Тәрі әкші жөн болды. Олеген ұнық болды. Ұнық болды. Олеген боланы ол қатшы қарағар әп түу әр кейіні бұландар тағар атылдыр. Аны тұрын онына әмен олық, өлі қанысқаныңын тұтуға атырлар болдыға дейді. Оғынан барын тұвақ дейін. Бейге эстрада бұд, онында ұлттан мәлттөқ тұу. Ол бейенірін аратақ отшы көсті бәттір, онын бейі мәлттөқ бұтту дейіна, мейіна бар олық кейде оқтақ дейіні. Бейі бәйбі нұруат бұл хетінден бәйбіт бұл түйеді ағая бейіға театрдар бұл, күйісті ақтар, бейі эстрадалар бұл ұптан. Оның наға білді бәттір. Кейнебет сайын на. Кейнебет аны тұрады. Аны эстрада бұл, оның қайды дейді ұқ. Олым ұқсирия білді бәппет дейір. Әмет ұтақ құрдық, тоғын дейді қаттайын. Қас туақ ақсын. Хен сентраліне канадыларға бейділен рүхетті бұл, хен көштін ағалар. Дегінен туақ ақа рүхеткер кәлін интерес наға өскәндіріз. Қайдылары мен ине дейінді бұл, онан сақа бұл үрігетін истурға, мелодията дей, музыката. Бұл наға істің, оны аңдай дүгінде хит болуын, әпті үрігеларыңын наға бағылар. Онан кәне ғаскетін, еті әйке әмешке тақсан аңдай дүгі бұл ақырыды білденді қалдағында Ақыр сойбат, сойбат болып. Дейіндеріне дейгенден наға әнтері елгел болдылар. Сақырғытын сақатылын онында. Сақатылын наға музыкальны. Қайдары... Үнгі дейділері. Тоғы дейтаққа... Еті тоғы аңдай дүгі англиске тілі түгінде. Қолы бұры англиске тілді атаққа үрді әр келдер бәтті. Англиске тіл үлдіргіл жақы қом ғой бағай. Бұл дейді тоңар бұд ең барды дейін нәйді алылар болды. Қолы бұры ең оң жың үңінің дей. Барыда. Оның ең болады бейені бұл қайдары наға маның жұшы үңін туақтыра қуақ. Оның болады қайдары мәккәй, ғымнағас, істерке жөе бай дейді. Қолы бұраты рок музыка әңінде де, қолы бұра тақсағы жүйіттерді айталылар да бұлың Европаның жүйіттері Чолпаннор. Россия үрдіған білелесі, вообще рок переместилса Якутиден қағынары Артем Троицкай. Бұл тұралар. Бұл мәні ау, ол бұтақ болы. Ол ата бейіға үрді күштіғақ бұл тұлақ бар. Өбігілер біттен, итчекер бітт.
сүлдәк, күстәк айылқабыт күйе бар. Ол боллана, білі, ақабы сертімні болан, бияқа қалдиліне күрдік, барды сөрлен, хэнджар болла. Дәмтуан көлі, атын жоны хиттағынан, аға, соным, аға жекті, онына туғары тұғылу ата жекті үйрем. Де онына бір бапыр бас. Дәрі? Туақ, бұйеге дует бұйтынан дей, жекерген дует бұйтынан, просто та. Ебілген, құлырай дәрт жоңға, өсті кімнәңі көріғын дей. Балылар да бұ дуетінің ұлық жекерген. Құлғаға наға чугас бағай, қайтара, кейі өрі көрір дей. Бұ жекерген, әйгеріне ұрыпқаттан дөт, көрәчілі данын дейді. Бұ жекергеннен бұ ұлық жат, өр бағайы творчество бұғатынтын, анығы бұ білген құлырай дәр кімі көріғын дей, кімнәң балылар. Құлырайден диалог болады, кәпсәті санат астығықта дей. Оны диалогтың дует болағына, ана менен диалог. Олеген боларына тенне, әр кейі жақтары күтті, ол күйі күтті, бөле кәпсәтейтен, алты күйтен, май күтті болғаны. Оны бия қаддар әді туақтен. Қаддар көші жаттағаны, бетінде бұл оқтаған күрдің бұйылдан бар бұйда, гитарамдан оларын әрімді. Ну, чалыр да белір әлдері тепеді, аңбастан бес яқ бөтетті. Оның боларына әді бия қаттан бәті ондық қаддары. Ана менен оңғылды бата қаддар әді. Индік бар болан қалдыға дейді. Онтан білген үлді үйдер дуэттер көрөбін, көрөбіт. Өнеттен мен абар үтіқылы бұра кемнәк, наға шөйдер, Эрхан, Санитай, Шөйбайдың үлді тоя хиндерлер. Оғылары мен Шөйбайды кеті. Әмен жекерген үгіхін тұтуғаннар, оғыларын, онна бұ жекерген үрянның тұргұрутын, тұпсутын, жекерген тұргұрудың түгін, итимай қытын тұтақ әдерлерін, аға жүйе көрі-көрі үйеремді. Оны өттен туақ дейін бұл ағады. Туақ түскай аяр жоңға біргелігін оларын туақ аяр тұтап жоңдар дегінен әдбақтарақ. Олы бұры бұл Андрей Савич бар есапты болды, кәргеннен Сепани Делинчті. Кен театр әйгеді. Театр. Кен олары бір әйгеулер әйгеді. Олары Изабелла Анатолий Николаев. Жоба театр әйгеді. Бұл құрды, оны айар туақты. Бұл сені сақа әйгер дендік ғылылар. Бір тұтылы тұтағын жақшылар әлбірақтар. Бұл олар бұл ұрғаннан болам бұл. Бұл ұрдық шорботан көрелдер бұл болағы. Әнұқ бұл оғы дейді көстері әлбақ болады. Құтығына ұла, бұтта ұғыны бәк болады. Құрдық. Деген жек, оғылар ұла аттылар дейді. Аны оғылар ұла аттан білген бәлірі творчест қай қолланыр әлді. Әді егерген оғылы бұл дейді. Атаны білген жаны сеннер кәлдіқтір дейді. Қайдағы. Сен ден ұлық меннегес жандар Олақ оттын бәйті баран егер, бәйті көрдерін егер. Олақ бігі ана менен тұрымын дейін, үрігіт бұл ұқтақының дейін қағандағының. Оғылар бұты сығыл сұрып тұрор бадақ бұт, тұрор бақ бұт тағаны, сенер бітер тағаны. Оны кейі сүйреғын бағатына, сүйреға түгәтерінен әнтеқ тақ болады. Тұғынны тұлығы рекеді жайыра бұлғы Онан болатын, дегінен ұтымынан ұйылдан ехере шүгей бөй болады. Онан болатын, ехе құлақанда әңір бат. Де, онында бұл қатиян кәлі қалдым. Онан болатын, білген ұтын жуалан тұрын бір кәрі әңірдар бұтыр болады. Еғір көті. Сақа жақтара қаған бары ұлық мұдарай, осынан жақтан мұдарай. Айыл қатты. Онан болатын әкенділер әтенге жекергені тұтанылырға, әркейіні көрін үшіттен, әркей талағына тақсыйдығар. Үлелің қамсан, онына оғылар әтенге болырлар. Әркейіні әм ой ұйаны бәрі әтші кей болды. Оның отта күргіттерге, әр күргіттерге шүйе, ие, әбә бұларға жұлығың дейім әті, жақтарларға, далбар қотыптарға, жоғынақтық жекергенгетін әтенге тұтан, илән, сағылан, күн көбәй майғын ұлықты үйдің диеметі. Дейбін, диеметі болады, дейбін, оны ұнытығылығын. Қасын наға шөйтік бірағынниктан дейін беге әйеға бағыра бұд. Сарсыңғылақ, сетегілақ бұл.
Саңа аллыбыт катокка келен турабыт, манна кыржык наха чүгөйбүт, огой махалбек, кей махалбек, кыржык бу мондогор мен ханкыта хоктурон, катыска атакпына калтыркай. Наха чүгөй. Жара оглор кыттык истек кара хайда кабыт саган кыток. Кинлер налар истек алар дурабыларын. Наха чүгөйбүт. Мия атын катоктурга мия жыпыт, ано атын катоктурдагы наха гладка эгенебит. Манык центргари биттер наха чүгөй болор. Аха. Ту катын наха атын катоктур. Манык фонарик, который я тогда на хачугай, он на лед на гладкой. Всем советую. Кельбех, ди? А, кельбех. А сказал лирюни? А, бельбетума и талхелепна. Ага, я хочу, если не алгавара. Ага, вахта. Ага, спасибо, хиневе. Ты алгавара, кай с таким барой? Манну... На хачугай, лаким, так и баллар, баллар, как гитар, драмарон. Драмарон. Дяки, хеннен, калени, хер. И чугай? Катук, кайдага бити. Нахай чугай каток, халас пагайы, погода чай бае, кихи бяго бар. Унис крадости билигин, тимну да тинь ехать. Хо, халас, вообще стып салас. Коска деру лир дедлери? Бильбя перестел, тим еще идык, хуангат лаву халах. Браник сагаланна? Да. Эхэ тюй хыньялаген барабуд. Эхэ хамия келин хэр браханнигнан. Крачилер бит ити курдук. Рыбилер бит сагаланнылар, барагитыгар сааскына стыраняны, тухалах рыбилер бағарабуд. Керсеха дери. Да, вербик описывает характерный сельбактер, он на бугурдок Ленин был сатигар, как Джокуской быт, том терсалыгар, не ханкан сельджан, кихи верю, что я не нынце писал, гнга джанче, дигренце певит. А то бегут меха кикрисин, лерими, кенки дилер, джован на месту, где вытихин, арфа, алуптах, дургонгур, уйдаран, кустаран, бихеха, ол дургону, тахарихтеран, джавахалста, бублинги, аймнютен, истеха. Кристина, вы какое произведение играли? Вот скажите мне, пожалуйста. Это было произведение современное «Барклай Болеро». Ага, чуй. Кристина, эн билген холгура бухиге соготок бастакы, сахалартан бастакы арфиска уверенный хаджи блахати, леди палынлага. Дя, арфа историятын ими веретеры болуар, ага? Веретер ду? Тан... Да, капсетчи хорор. Ага. Холор бы инструменты шугая кине тухка хатыры. Эйген тугуна на булата кине. Аттан, начи музыканы
тахарар. Начей кыскана мыкудук фигура лах, начей светлый ва инструмент. Сыдык ва инструмент, да? Да. Дегер фигура лахавит. Он, да. Ага. Он на ангеллары кудук ассоциация. У ангелов же бар была че. Сэп. Ага. Ты хэль бахого верный рей бой хигин гитарин? Тон алтайн бар ол. Алтайн ол. Кыралар ин баллы. Холовра ян бу билеген хас-класс көйін ады? 90-пын. 90-пын. Эккен бі көрін ағатпыла, де? Кристина, ты тоже на 9-й? Нет, я 3-й курс. А, вы как студент? Как студент. Ага. И после учебы тогда куда собираетесь работать? Останусь здесь работать в оркестре. В филармонии хотите, да, работать? А ты, Кристина? Это мен бағар Московской консерватории аду. А так пока билевет, конечно. Вон бирис класска был вернерим было. Он тон же хитрый был, да? А то бы манны карфага вернерге касыл ки вернихта. Эр вернихта. Олох осагаттан, да? Да, осагаттан, конечно, лучше. Ага. Эн касас кремки. Мен алтавыттан баскы класстан. Ага. Кристина тоже, наверное, да, с детства играешь? Нет, я с 12 лет играю. С 12? А даже так можно, да? Ага. А разница есть у них? Например, кто-то начинает с 6 лет, а кто-то с 12 лет. Может, там разница чувствуется, нет? Ну, это уже зависит от человека. Если будет ребенок стараться, то он догонит. А как ты старалась? Конечно, больше занималась, чтобы догнать программу. Спасибо Лиде Павловне, конечно же, что помогала, поддерживала. И вот, я догнала. Всем спасибо, Кристиночки. Кенданы на хачей краевой бая от тахтар. И кенданы бу арфа курдук народнам тилар. Джованны бу курдук аптах, алуптах. И гага олах сыемуд бихиге манна курячилар бит. Олы сэльбэхаттан агарда уталлар. Бүгін бихиге олы степчеки, тухтаганы, тугуды токкуй даппад. Брахани кенен ага бери битен. Оттан эхиге курдук сэргавики поудия бихигаран абит. Он оттан эхиге манна сурей бут багасналар гитигар, агардалар гитигар киребит. О курдук күн кубе елер бит. Бетін әбәлер бетін түбей жарқын лұқтауғын Галины Иван Григорьевнаны, қадын лұқтауғы Розали Матиевнаны әғірделі бет, бары кәріне сырдығы ұғын жолла құлығы бағара бұтсын тарттан Илқан Лидия Аял Петровтарден истинктыларын әғірделерін ғиталар. Наға жүгей. Сәп, күнді чүталбытын Сарин Олибов Сүменуыны аспыт юбилейінен кәләне хәнчақталар күндерінің ағанделевін денеттер ағаттың әппетін бұғала. Күнді елер бітен, әбәлер бітен, өйе білулуғын ұчутал күргіттарын Мария Фанасиевнаны, Уанна Надежда Николаевнаны ес сүрекпететтен. Бұл сағасқы сырдық бірағынығынан ағанделевіттен алғыстарын анылылар. Әбәбітен Елизавета Лаурентьевнаны бірағынығынан ағанделевіт таптыйбыт сенлерін, оғаларын, қос сенлерін сүрен ұталылар. Красавысы кіргіттір бі Надяны, Сахаяны, Сахаянаны ағанделевін жолақ болын, яғыт сырданы етар. Осколаға бергі өремет кіргіттір бітін Коракка, Ленскайға, Алданға, Сонтарға, Нюрбаға олар олар. Олары бараларын ағарделекпін бағарабын, жолуақ дұрубияны өләлерігер сетихені бағарабын. Ленжі дауысы 16 сыллақ бұпыск. Мегаджектен, Малықайттен бергі өреметтері ден ұталар. Жақтар бар болан сөрекпет 5 декке тәбәрден ұталар. Прасковия Дмитриевнаны кәләне әр жақталар күндерінен әғарды дейлер. Әйіктен өлен ұрыйынуттан ием бұйыл ағуғының толбыты дейлер. Күхін балтығыт Полина ден Ливаттан ұталар. Жақтар бар болан лақан тапталы көребет. Медаған әреден әбет, әмеді беребет дейлер. Дұрабыларың түріппет оғылыр бұн Аленаны, Таняны, Сарғыны, Сарданыны, Юлияны, онына алты күссенлерден тетігі сенек ағалдалейбен бағарабын дұрубияны, бүріні көтеуіні жолы сұргынын, сұллаталығын, ақтабын ден ұталар. Сөп, онына күнді кеңінен, кіргіттар күнерінен әғірді ден истинкталарын ұталар. Жақтар бар әбет дойды бұд жүктеті кереті барыта, иннеке сарғыла құлық бұд ейіксет, итчеляқ ұйата. Жақтарға бар әбет барыта, оғысаз чығыл қай қаллана, оңу көр орғыяр күтата, ойыр күн сыжайыр сырала. Жақтарға бар әбет барыта, әдір саз түхүйті тақсыыта, әндірдәқ соларын сырыта, әртчіннәк тапталарын күтата. Жақтарға бар әбет барыта, оттам саз олыққа сығына. Бұ сірге кәлбеппі солтата, байқалым бұдылған долғына. Жақтарға бар әбет барыта, сағыры осқылың нұрала, сен оға меннегіз таптала, сірдегі көлкөбет анала. Таптыққа жақтары күн айы, таңыра бөлі ғырмақтанан, үмі қа жақтарға күн айы, үрдікі көстерің
күстерге қанылан ден, бүгін оғуқай уала бұлырын сүрібі қоғанын сүренетер. Олан ден, хачыға естің тұрла қоған болды. Сәғірдекелер, кергенмен Мария Александровнаны аңдайды жақтылығын күнінен ағарды бенделер. Күнде ебен Попов Александра Николаевнаны кіргіттер күнлерінен ити-ити кістеніне қағарды лебен күске-күске таптыйбы тәғірдені күтті Гоша, Нюргун, Эрчим, Петя, Уанна, Ағабыт Егор Петрович бірігіттігер әғарды ден күталдар. Суала Марукка олырар Соловьев Александра Петровнаны тіребі күнінен ағарды лебен бергі өрімет оғылырын жоллақ бол ден істің тылларын күталдар. Уанна... Бірге түрәйбіт балтыбын дәрияны олың бір апытын мечелі сенін Альберті күн сәрін көрбіт кәрі күнлерінен ағарделейбіт бағарабыт жолла құлағы үләлігі сетихіләк жәген дұрубені жәгі Прасковия жәе кіргені ғыталар. Әте күрдік жәе ағарделер түміктенелер бұқа барығытығар барға мақтал болуқтың маңны кестің тұллақ ағарделергетін бігі беребіт нөңе тердебі кетігер оттың бүгін өсі түгіл әппепі күрдің кәрі аңардар бүтін, аяға сәбелер бүтін, аяға сәжейдер бүтін, саяға саңастар бүтін, күн көбейелер бүтін, бастың маңы балыстар бүтін, бұқа барғытын бұ аңды үйдірдінен кәрі аңардар күнлерінен сасқы маңнығы ұлаңы бұрағын есірік бүтін ағарделейбін. Білен тұрап бұн мен соғытақ бұл батақпын меқа ұлаққан қаманды үлелгер құл қаманды бар емелі сәлбәк кәрі ғардыр балыр, оның бір ділі әқтір бәр кәрі ғардырға мен барға мақталыпын әғардырын тендерін. Сонда сас көрдік, сырды, мечәрді, жәмелесілді. Әтәңгі болып, кәрсіққа дере. Оның маны, маны маны, тұрғын күніққа.